I ye a kuntuŋ kuntuŋ, i ye a ke bootoo kono, i taata i ye a fayi a la koridaa kooma. Wo taxi driver, i ye a loŋ faŋ Uman taxi driver le mu, a faŋo mu a la taxi le ti, a be a la own taxi le kono. A ka a la own taxi le borindi. A ka taa, a ka a la balundiŋolu ɲini wo le kono. A ka a la dimbaalu balundi wo le kono. A ka a baadiŋolu maakoyi wo le kono. And he's a Gambian, a bona fide Gambian, for that matter. Wo taxi driver i ye wo le hire by one Banjulian, a Nigerian Gambian born. Gambianolu, i ye a loŋ foreigner. We talk about these foreign issues. M be naa detailsolu kono wo dulaa to le. Even bii Germany ye new law le dundi ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye law meŋ dundi, aniŋ circumstances meŋ laa jee. M be wo bee fo la le. The reason why ka foreigner taa ka kayitoo cika cika la a la ka a dii i la bankoo kaŋ, puru ite maarii be tara la in power ɲaameŋ to, is very detriment to the citizens' life in that country. Wo le ye a start naŋ a be ke kaŋ Gambia kono bii. But Gambia naata naa opportunity ɲiŋ miss. Niŋ Gambia bee fintita as unity today, ali na paramilitary je le. Biriŋ Bakau youth manolu be taama kaŋ naŋ, they don't even know how to control crowd. They don't even have an idea. No wonder Senegal is in total control of our Gambia economy and then the security. Because it is very disheartening to see now our own people, the way the military, the way they behave with their poor living condition, no matter Gambia militaries, especially the paramilitaries. I la kuwo kante balafaa le. I talk about this. I ka jelu le soto saŋo? Paramilitary bee be funkulariŋ ɲoo kaŋ. Itolu le ka live down ɲiŋ Gambia society bee ti. Itolu le ka live down even the innocent Gambianolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke civil servant, but a normal Gambian. Paramilitary officers meŋ ye a loŋ ko is employed by the citizens, ka i joo citizenolu la tax le la. Itolu le ka live down Gambia bee ti. Bari itolu le ka naa muru koteke ka wo banku diŋolu mennu ka i joo, i ka naa wolu ke i la worst enemy ti. Puru jumaa? Ŋa meŋ je Bakau bii, it's very sad. A Gambian citizen been brutally killed. Hani wuloo faŋo i buka a faa wo ɲaama. I ka munta ko niŋ i ye saa je, leyaŋ kuloo, leyaŋo ye a faa, i ka a kuntuŋ kuntuŋ ɲaameŋ, i ye ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ taa i ye a kuntuŋ kuntuŋ wo le ɲaama. An innocent person. Wolu naata naa moo meŋ muta, i ye a muta naŋ wo le ɲaama rek, i ye a hand over to the states in Bakau police station. Bakau diŋolu be protest la, ka i la anger tandi. Gambia la security forces, the Gambia militaries, the paramilitaries, wolu ɲanta wo Gambia diŋolu guide la le in a peaceful manner. A maŋ ɲaŋ na ke la violence ti i niŋ i teema. Bari itolu ye muŋ ne ke? Wolu be i la peaceful protest le, i be naa ke i be i ɲaato, i ye tear gasoo ɲiŋ taa wo le ɲaama i ye a fayi a kaŋ. I ye a loŋ kuu kutoo niŋ a be Gambia, kuu kutoo, anything i ye a loŋ ko a keta kuu kutoo ti Gambia, i ka a over abuse le. Biriŋ Adama Barrow ko ate taata tear gasoo le saŋ naŋ, over $50 million i si ɲiŋ spend tear gasoo kaŋ aniŋ water tank. Gambia policeolu ye a je ko itolu la life le advance ta, i ye i la life le upgradindi. Wo ye a tara they are wallowing in poverty. Ɲiŋ ne mu Gambia la security forces olu ti. Itolu ye a miira i la financial state o i ye wo le upgradindi by providing a tear gas. Niŋ i ye wo fayi Gambia diŋolu kaŋ, wo ka itolu la life le changendi. Wo ka i la life le, a ka i la life le advancindi to another world. This is very sad. Adama Barrow maŋ alitolu la sarali lafaa. Ali la poor living condition is even getting worse. Janniŋ karoo ka faa, ali la salary haafoo ɲiŋ a bee ka baŋ ne. Konte be jaŋ ɲaameŋ. Ali ka naa labaŋ muŋ ne, ali ka a bee ke dontoroo le ti. Ali ye tu live down na siloo kaŋ ko ɲaamaatoo. Bari biriŋ Adama Barrow ye tankoo ɲiŋ saŋ naŋ, tear gasoo saŋ, a dii Gambia la military la tumoo meŋ na, itolu ye a miira i la life niŋ i la salary wo le be increase. Itolu la life be advance kaŋ ne silaŋ. Wo ye a tara ali la life a be degrade kaŋ ne. Poverty, ali be wo le kono hani saayiŋ. Ali ka banku diŋolu taa, i ka wolu ke i la enemy ti. Bakawunkoolu be taama keŋ ne kaŋ, I naata naa muŋ ne ke? Somebody send request. Yeah, wo te soŋ na findi la jaŋ. Awa, Awa, ŋa i taa baŋ? Ite le request ke n na, right? So i ye a je le. I kana, i niŋ wolu be taama kaŋ in a very peaceful manner. Pam, niŋ i ye a jiibee itolu faŋo ka bori ɲaameŋ. Billahi walla tallahi, ɲiŋ ne ye a tinna Gambia Senegalisolu be n na bankoo bee tiɲaa kaŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna bii Senegalisolu meŋ diyaata i ye bankoo kaŋ, n na bankoo la economy bee be tiɲaa kaŋ. Feŋ te fo Gambia diŋo daajikoo, Gambia la security i la habit, i la cluelessness toward the security. Nte ŋa a miira ɲinnu de, jumaa le ka ɲinnu train? This is the question. The Gambia Army, are they qualified enough? I don't know. Nte ŋa a miira ko polisolu faŋo maŋ ɲaŋ na soto la wo bankoo kaŋ. A bee ɲanta buruka la le. I bee muru i taa wuloo kono ka taa Liberis dookuwo la. Because Gambia government maŋ dookuu soto i be meŋ dii la i la. I ye taa Liberis dookuwo la wuloo kono. I ye taa baayidee la contractolu taa buloo kosolu la wuloolu kono, wo le ye i fisa. I ye ke Gambia la polisolu ti, because nafaa te i la. Bankoo maŋ secure. Itolu meŋ ɲanta moolu protect la. Ɲiŋ innocent killing meŋ be keriŋ bankoo kaŋ. N na polisolu ka i joo tax le la puru i ye taa banku diŋolu secure, n na territorial integrity. Bari i maŋ tara wo ke kaŋ. Innocent people are killing one another. The criminals are killing innocent people. The businessman la businessolu be bankrupt kaŋ because of the uselessness of the security forces. They are just worthless in our society. I ye banku diŋolu muta i la enemy ti. Itolu niŋ banku diŋolu meŋ bee ɲanta collaborate la together ka i la right ɲiŋ fight. Itolu ka banku diŋolu le muta i la enemy ti. I ka mansa meŋ muta, i ka mansa meŋ worship, wo mansa ka itolu la economical sanction le laa itolu kaŋ. I la poor living status, a buka decrease de, a ka increase le on daily basis. I Gambia military wo military jiibee, niŋ i niŋ a kacata siiɲaa fula saba rek a be i daani la le. I'm telling you, moolu mennu ka taa Gambia le, i ɲininkaa. I niŋ i ka tara siiriŋ jee le, i tara complain. Niŋ i ye i jiibee tu, niŋ ite futata, nte niŋ nte jiita airport to tumoo meŋ na, n ka kumboo le. Niŋ i ka kuyaa le, n ka kumboo le. I fully remember my last trip to Gambia. Well before this last. N jiita airport to. Ŋa paariŋo je aniŋ boroo naata ko a be n na baakoo muta la n buloo kono tumoo meŋ na. Fo n ɲaajii jolonta. A ko a be n na baakoo le muta la just ka a fintindi n ɲe banta doroŋ. A maŋ tara wo ke kaŋ a sawoo la. Because a be meŋ expect kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko. Hani n tuu, n ko a ye no, Dad, n ko a ye ɲiŋ baakoo bula. N ko a ye nte haaɲi le i ye ɲiŋ baakoo samba nte ye banta, nte mu fondinkee wo le ti, you know. N ko a maŋ possible ŋa a ke. A ko n ɲe no, n be a samba la, hani 1 euro be i bulu rek i ye a dii n na bii, dimbaayaa la suwo kono feŋ te jee. I'm sorry to say this here because of the poor living condition a be meŋ kono. A be jikiriŋ muŋ ne la, moolu meŋ ka jii airport to. Puru i be domandiŋo meŋ dii la, a taa ye a faliŋ. A niŋ fee taa seŋ dawolo samba noo la suwo kono, a be a dii la diŋo la ɲaameŋ. N ko a ye Dad ɲiŋ, a ko haa, i la age be ɲaameŋ, ɲeejii be ɲaameŋ. N ko a ɲiŋ baakoo n te a dii la i la. Bari hani kabiriŋ ŋa taa banta, Ala ye harijendiŋo miŋ bulu ŋa a dii a la. I fully remember niŋ n na ex-wife niŋ n bi taa Gambia, n ka muŋ ne ke, n ka kodoo, some amount of money n ka wo le faliŋ. 5 euro, 10 euro, 5 euro, 5 euro, 5 euro, a jamaa baa ka taŋ. Puru niŋ n jiita airport to. A buka moolu jiibee ɲiŋ youth manoo la, a buka kodi dii wolu la. Bari anything a ye a loŋ ko ɲiŋ mu elderly person le ti, a ye a tinna fo a ye n dalindi a la. Niŋ meŋ kitita n na baakoo kaŋ tumoo meŋ na, a ka a ɲaa kaasi n na le. A ko n ɲe ko ɲiŋ meŋ be jaŋ na, ɲiŋ doo meŋ be jaŋ na, ɲiŋ doo meŋ be jaŋ na, ɲiŋ doo meŋ be jaŋ na. I ye i suutee moolu kono, yes. Niŋ i finta i ye ɲiŋ dii la, i ye ɲiŋ dii la, i ye ɲiŋ dii la, i ye ɲiŋ dii la. That's how she did it. Anduŋ mu jaamanoo le ti. Because a la living condition o je wo le ɲaama. Because this is how ŋa express a ye wo le ɲaama. N ko a ye i ka ɲiŋ meŋ jete, ɲiŋ naa la le, i ka domandiŋo meŋ soto i bulu, i ka wo le taa i ye a faliŋ i ye taa i ye maanoo seene, because dookuu te keriŋ. Mansakundaa maŋ feŋ dii i la. Wo Gambia diŋolu be wo le ɲaama, n be wo condition le kono bii, niŋ n na security forces meŋ ɲanta collaborate la, ŋa n na bankoo taa, ŋa wo poor living condition to, ŋa a faliŋ. Bii wolu ka banku diŋolu le ke i la enemy, because foreigner naata Gambia diŋo faa. I te ɲiŋ je la banku kaŋ, niŋ a maŋ ke Gambia ti. Nigeria, niŋ moo ye moo faa, i ka i faa le dak. Ali moolu ɲininkaa baŋ Nigeria, mennu ye Nigeria maa. Nigerianoolu sitita nte la buŋ kono jaŋ ne. Mennu ye a loŋ ko Illegal immigrant le mu ti, Jamanoolu ye i allow le puru i ye finti, i ye i safee le puru ka i finti, i ko i be i deport la. Bari i be black job meŋ na jee, i ko i te bankoo bula noo la jaŋ. Ŋa i jiyaa jaŋ 6 to 7 good months. Niŋ i kata de ka kuu doolu fo i ye Nigeria kono. Nigeria niŋ moo ye moo faa wo dulaa de, police faŋo buka naa wo dulaa to. I ka i faa le. Driver ye moo take a ye a faa rek Nigeria, i ka i muta wo dulaa le to i ye i faa. Bari i ye moo hire, i maŋ soŋ na a joo la. I maŋ soŋ na a joo la. I naata muru kotenke i ye a bulandi motoo kono wo le ɲaama i taata, i maŋ daŋ faa faŋo la de. Bari i ye a kuntuŋ kuntuŋ ne ko sewo. I ye a kuntuŋ kuntuŋ ko niŋ i ye lee suboo faa ɲaameŋ. I ye a bula baakoo kono i naata a faa. That is heartlessness. That's totally inhuman. Gambia diŋolu be wo protest ke kaŋ. Na paramilitary kata ka Gambia diŋolu taa ka tear gasolu fayi i kaŋ. Saŋo keta koridaa doo faŋo koto ko i ye tear gasoo faŋo fayi wo dulaa to le. Wolu niŋ niikuyaa, i munta kotenke niikuyaa la a doo la. Miss keebaariŋo faŋo be jee, meŋ ye a loŋ ko, i ko tear gasoo ye wo maa tumoo meŋ na, i ye a miira wo fanaŋ be faa la le. A fele, i bi naa moo fula fo saba naani faa la. Because i maŋ any technique soto meŋ ye a loŋ ko i be gas ɲiŋ, gas niŋ a lokuta moo la baake a ka i faa le. A ka i airlock ndi le. I ka faa noo le, i si faa noo le at any time. I ye moo soto meŋ ye a loŋ ko a ye lungs problemoo ɲiŋ soto. Immediately you can die at any given time. Bari itolu ka muŋ ne ke? Tear gas wo ye Gambia la military la, a ye i la life le upgrading. I nene ma, because Gambia maŋ tear gas loŋ. Itolu ye a miira wo tear gas wo ye itolu la life le upgrading. Ka a fayi Gambia diŋolu kaŋ rek. Itolu fee wo mu big reward le ti. Wo ka itolu la, i la financial status a ka wo le upgrading ne. Ali be faa la fuwaareyaa kono. Wo banku diŋolu la tax i ka ali joo meŋ na. Ali kana munu kata, ali kana kata wo le taa ali ka i toora. This is sad. Gambia Security Forces, Gambia diŋolu maŋ ke ali la enemy ti. Ntolu meŋ ka diyaamu jaŋ de, ntolu maŋ ke ali la enemy ti. Ali la future, ali diŋolu la future, wolu diŋolu la future, wolu le ntolu concern. I'm telling you this. Wallahi, if not other circumstances, n nene buka sii Gambia, n nene buka sii jaŋ even a single minute, ŋa a fo Gambia ye meeyaa le. I'm telling you. Anduŋ nte mu foreigner le ti jaŋ. Because n ka meŋ je Gambia is very disheartening. N buka a je ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. N buka a je jaŋ. Bari banku, ntolu la bankoo kafuta le ɲoo la, mansakundaa la greediness, na selfish individual, bankoo diŋ jawolu, bankoo diŋ jawolu, i la personal interest, i ka na bankoo la national documents ɲiŋ ciki ka a dii moolu la. Jamanoolu ka Gambia diŋ jelu le deport a year? Gambia nene moo jumaa le muta ka a deport? Yaya Jammeh la time kono ka moolu je le, Yaya Jammeh ka moolu muta ka i deport. Such a reckless killings. Yaya Jammeh niŋ a ye i muta ka i soto ne walla a ye i deport. A ye kodi baa laa i kaŋ. Mansakundaa ye naa wo kodoo ɲiŋ joo, a ye naa muru kotenke i ye i deport i ye seyi. At least wo ka Gambia diŋolu nafaa. Bari bii foreigner, Adama Barrow ye wolu le empower. I ye Gambia la business o taa. Kalilu Wague, a ye Gambia la business o taa, a maŋ ke Gambia diŋ ti, Senegal diŋo loŋ. Senegal diŋo loŋ. And other businessman meŋ be Gambia, the foreign businessman meŋ na Adama Barrow ye bankoo la land cika ka a dii i la. Chinese olu ye na bankoo la loot, i ye a bee taa. Bii Bakau la youths olu ye fintoo meŋ ke. Gambianoolu, ali lafita ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Niŋ ali ye Bakau la example taa Bakau la, ali ye a loŋ ko Gambianoolu ɲiŋ mennu ka demonstration, niŋ ali ye demonstration organize, i ka ali la permission taa, i ka a cancel. Ɲiŋ ye ɲiŋ ne tandi ko niŋ Gambia united, m be wo bankoo taa la within a blink of an eye. Bankoo be taa la. I jiibee ka bori Bakau diŋolu ɲaato ɲaameŋ. Anduŋ itolu ko jooraŋo le be i bulu wo time o kono. Tear gas le be i bulu. Bari i jiibee ka mel 100 meter, hani Usain Bolt. Usain Bolt, fo Usain Bolt, fo Usain Bolt lem baŋ. A Messi. I ka a bee loo wo le ɲaama. Ɲiŋ ne a tinna biriŋ rebelolu dunta Farafenni Barracks, i bee dunta larandaa koto. Wolu duŋ niŋ muŋ ne naata jee? Hani kidoo faŋo te i bulu jee, M'Ballow Conteh ɲolu. Mennu ye a loŋ ko wolu ye i la real soldiery, wala real rebellion tactics, i ye a train Libya le and Liberia. Wolu trainta wuloo le kono. I ko jii mbuusi kiliŋo ka tara i buloo kono le. Jii 1 liter of water. I ka tara i buloo kono training ground o kono for one good month. I ka i kaŋo doroŋ ne kono ɲikindi rek. Wolu le mu real mercenary soldiers olu ti. Wolu si war attend noo wuloo kono le. 1 liter of water bottle, a si tara i bulu le for one good month. I be wo dammaa le miŋ kaŋ. Sometimes a be taa 24 hours i te jee faŋo maa la i bala. These are the real soldiers. Atolu Gambianolu, atolu ye muŋ ne karaŋ? Ka Gambia diŋolu buutee, ka tear gasolu fayi i kaŋ. Bankoo fele, Senegal sojaroolu naata. Ali bee be halakiriŋ wo bankoo le kaŋ, ali be fuwaareyaariŋ. Senegal sojaroolu la wo stay wo bankoo kaŋ. They pay them in dollars every night. Wolu ka bunjaŋolu le looyaa. Atolu fele ali faŋolu la bankoo kaŋ, ali be fuwaareyaariŋ jee. Bari Gambia diŋolu ka wolu busa doroŋ. Ali ka Adama Barrow meŋ taa, ali ka meŋ defend, wo be millions of millions, a ka wo le bondi baŋ, a be buŋo le loo kaŋ Senegal puru niŋ a la mansayaa banta. Aniŋ Guinea Conakry. Adama Barrow la kodoo be Saudi Arabia le. A ye bank account soto Saudi Arabia le, meŋ ye a loŋ ko millions of dollars a ka wo le save jee. A maŋ a ke Gambia faŋo bankoo kaŋ de, puru meŋ be ntolu la bankoo nafaa la. Bii Adama Barrow la account be Saudi Arabia le, Dubai. I ko tubaaboolu yaa. Niŋ i la kodoo maaboo dulaa to, niŋ i la mansakundaa boyita, tubaaboolu ka a seize le. Niŋ i la the new government, niŋ wolu ye i accuse corruption la tumoo meŋ na, i la wo naafuloo, i buka access soto a silaŋ. I ka taa i la kodoolu maabo mintoo le, Saudi Arabia, Asia, Arab world. Because tubaaboolu buka access soto wo dulaa to maafaŋo la. Adama Barrow la account be Saudi Arabia le aniŋ Dubai. A la korodaalu be Senegal. A be meŋ loo kaŋ, multi-million dollars compound in Senegal. Aniŋ Hamat Bah. Hamat Bah is transferring millions of dollars on daily basis ka a kii Senegal. I buka wo bee invest Gambia puru meŋ be Gambia diŋolu nafaa la. Alitolu sojaroolu faŋo, ɲiŋ paramilitary le, i ye taa wuloo kono lebere siyaa la. Every day ka buloo kosoo ke fayi ka i la daily life ɲiŋ support noo. Wo le ye fisi i ye tara uniform ye tara i bala. I ye a bee ke leave daanoo ti siloo kaŋ. Niŋ karoo faata before on the next month on the 15, jaŋ i la salary bee ye baŋ. I ye a bee ke daaniroo ti. Ka driverolu kuntu siloo kaŋ, i be driverolu toora la siloo kaŋ. Bari i fele i taata ka Gambia diŋo muta ka i buutee. Gambia diŋolu, ali unity ɲini. Gambia from now against 2023. 2023 to 2024. N meeta ɲiŋ fo la le. Gambia be collapse la le financially. N na central bank be collapse la le financially. Jumaa le bi naa labaŋ na jee? N ka ali Senegal je le silaŋ i ye bankoo taa ɲaameŋ. Senegal le bi naa n na bankoo taa la. Senegal le be pretend na ko i ka Gambia bail out le. Bari in turn i bi naa another condition le landi la jee, Gambia te meŋ joo noo la. Muŋ ne bi naa labaŋ na? I bi naa seefaa le impose la Gambianolu kaŋ. Alitolu security forces, ali be ali daa yele kaŋ jee. Ali maŋ unity soto ali niŋ banku diŋo la. Ali ye demonstration. Niŋ Gambia bee fintita, there is no police. Look, Gambia is almost 1.5 million people. Gambia la entire security forces wolu maŋ, a maŋ 200,000 o sii. Niŋ wo 1.5 million o bee unity soto, ali fintita wo bankoo kaŋ, wo bankoo meŋ diyaata wo le be ke la. Muŋ ne jiibee meŋ be ke kaŋ Mali? Mali la new president la siyeniŋ saayiŋ teema. It's almost 25 new coup d'État meŋ plan a kamma. The new general mennu ye a loŋ ko Faransi le be use kaŋ bii, banku diŋolu ye muŋ ne fendi fo i ye? I taata new television le to, banku diŋolu mennu ye a loŋ ko pressure group le mu i ti, i ko i ye ko, ŋa a moyi le a be planoo meŋ ke kaŋ puru ali ka ɲiŋ mansa ɲiŋ bondi. Aniŋ Burkina Faso fanaŋ. I ko i ye ko, bari niŋ ali ye ɲiŋ mansa bondi ɲiŋ dulaa to, alitolu mennu ka naa sii, alitolu fanaŋ te sii la ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo ɲiŋ be ke la, bankoo ɲiŋ te mara noo la koteke. Because ali nene te sii la jee ka a enjoy. These are the true patriotic citizens of that countries. Bari Gambianolu, muŋ ne mu ali la patriotism ti? Beggars nation. A bee mu daanilaa ti, Gambia bee keta sadaa daanilaa ti. Ali si hekatu. Patriotic citizenolu be Gambia kono le. Bari niŋ i ye a moyi i ko a bee keta sadaa daanilaa ti, muŋ ne mu? Because n ka jiŋ na public figure mennu be ɲaato, i ka wolu le taa. Niŋ i ye a jiibee, i ye MC Cham Junior ɲolu jiibee, MC Cham. Meŋ ye a loŋ ko ŋa a admire le. Because of a ka bullet points olu mennu fo. A ka government la failure mennu taa ka i categorize. A ka government scrutinize ɲaameŋ. I admire this man. Bari bii i ye muŋ ne ke a la? Biriŋ a loota GMC, a ko a lafita ke la councillor ti under GMC tickets. KMC. I ye muŋ ne ke a la? Bakary Badjie le ye a tara a la suwo kono, the same Bakary Badjie. Ɲiŋ information naata m bulu jaŋ ne, m maŋ diyaamu a la. Bakary Badjie le ye a approach on behalf of NPP. I ko a ye, i ye a daabondi race ɲiŋ kono. Because i sulata ka Talib Bensouda la mansakundaa le boyindi. Talib Bensouda la, la mayorship ɲiŋ, i lafita wo le taa la a bulu. And they can only do that niŋ a ye a tara MC Cham wo maŋ contest. Because niŋ MC Cham contest-ta, a be NPP la vote ɲiŋ, a be wo le reduce la, but not UDP. I ye ɲiŋ strategy le fo a ye. GMC, sorry, GDC rather. Thank you. You understand? So Bakary Badjie ye a approach wo ɲaama. Bakary Badjie suŋ kaɲoo. Wo suŋo meŋ Gambia diŋolu, youth manolu bee la kodoo suuɲaa. A la musoo bulandi trip kono puru wo be per diemoo taa noo la ɲaameŋ, because i maŋ fansuŋ kordaasolu noo. I lafita taa la bunjaŋo le loo la. A ye Gambia la per diemoo ɲiŋ taa a la musoo daa duŋ jee ka a suuɲaa. Wo le ye MC Cham approach, because a ye pound sterling le muta almost one good month per night. 300 pounds. I ye a faliŋ Gambia kono, you have almost 300,000 dollars. MC Cham la diyaamoo a ka a soto ɲaa le? Niŋ a lafita domori diimaa domo la, a ka taa UDP-nkoolu le, a niŋ i ye meeting organize, tabiri baalu ke nataali baalu janjaŋ. Wala a ye taa, i ye a invite la to café baalu ye domo. Wala a ye taa Rohey Malick Lowe la family yaa, because a be depending wolu le kaŋ. Wolu ye domandiŋ dii i la, ite ye a survive. Bari i maŋ a je, biriŋ Bakary Badjie ye pound sterling o faliŋ, because a ye meŋ earn is almost 500,000 dollars. Adama Barrow naata i ye a kii a kaŋ, i ye leetaroo kii a kaŋ. I futata. I ye kodoo cika envelope kono i ye a dii a la. I ko a ye i la candidature ɲiŋ i ye a withdraw, kana loo GDC. Kana stand, kana run for GDC. I maŋ a moyi a ko GDC-nkoolu le ka ate criticize. GDC-nkoolu le ka ate accuse. Instead, muŋ ne ye a sii State House, a maŋ wo fo moolu ye. Jumaa le ye a approach puru ka taa i danku State House? Jumaa le ye leetaroo dii a la, a maŋ wo fo ali ye de. A critics like MC Cham. MC Cham ye kodoo ɲiniŋ ɲaa bee le ɲaama. Thank God komeŋ, aniŋ moolu meŋ, aniŋ competent individual le ka a allow ka taa sii platform o kaŋ, aniŋ ka Gambia la political, i ye a loŋ Gambia la, to be a celebrity in that country. Facebook. No, Gambia is truly Facebook republic. Wo competent people meŋ ka a la level, i ka a ko haa, because Barrow lafita puru a niŋ ate ye diyaamu, because he has been in politics for so long, wo le ye a tinna i lafita i niŋ ate ye discuss. No, Bakary Badjie la approach, a ko a ye kana contest on behalf of, kana run GDC la ticket la. Just withdraw. Because niŋ ite loota i be naa NPP la vote ɲiŋ ne tiɲaa la. And the massive registration meŋ be jee Bakary Badjie la area la, foreign registration meŋ be conduct kaŋ Bakary Badjie la area la is abundant at this point in time. Because Gambia diŋolu te karte fayi la Adama Barrow ye. Adama Barrow ye moo wo moo londi KMC, Gambia diŋolu te karte fayi la a ye. Bari i be foreigner le taa la, i be infiltrate la n na society kono. United Democracy Party, are you ready to maintain that chairmanship or the mayorship in KMC? Are you ready? Ali ali la soldier londi. Ali ali la foot soldier soro ɲiŋ londi from now on. Ali duŋ from door to door. Gambia foreigner le ko UDP. Ali ɲanta meŋ ke la, you know, UDP political parties. These abiding law issues, moolu ɲanta wolu paak la Gambia kono le. We have to rebel against the rebel leaders. We need to rebel. M be rebel la ɲaadii le? Any foreigner ali ye a je ko a be loo la line to, ali ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke, ali sobita moo wo moo la ko foreigner le, ali ye a je line to, ali a buuta, ali ye lafi la, ali luwaa muta ali buloo kono. Disaster ye ke. Nte ŋa a loŋ ko UDP la political party leader fintita daa wo daa, a ye a announce tumoo meŋ na, a ko n na party leaders olu, foreigner wo foreigner ali ye a je a loota line to puru ka election o ke Gambia bankoo kaŋ, ali a buuta, ali ye a faa, niŋ a ye meŋ soto jee, niŋ a faata wuloo, ali ye wuloo le faa. Gambia militantolu, a la militantolu be a ke la le. Any political party la leader le, i loota ye wo ke. Foreigner be i daa bondi la Gambia la politiko kono le. Ka a fo luwaa, my foot. Fo ali tara luwaa le ka Africa samba. Adama Barrow jiibee luwaa meŋ be laariŋ a bukoo kono. Luwaa bukoo meŋ be laariŋ Gambia kono. A ɲanta wo luwaa taamandi la. Fo a ka a taamandi le. Killers olu fele, they are freely walking in the street of the Gambia. Moo maŋ kuu noo jee. Killers olu are walking freely in the Gambia. Umar Ba, Umar Jallow, meŋ ye Tumani Jallow butcher in a day bread light. Nte ŋa n siŋo loo Gambia. Wallahi, billahi, ŋa n kali, kali saba la. Umar Jallow niŋ a siita dulaa, meŋ ye Tumani Jallow, a siita dulaa to, a fo live and direct, a ka a butcher la a faa. Nte be daameŋ to, nte niŋ wo siita ɲoo kaŋ one table. N siita, kiloo be n bulu. N be buloo ke la wo kuŋo la, n te a ke la moo la. Niŋ i maŋ a loŋ, nte danna dammaa la de. Moo wo moo be n daa la wo dulaa to, i de ye a kalamuta, i maŋ a kalamuta, bari n na wo soolaani muumee, n be a bee le buloo la. This is exactly what is happening in the Gambia bii. Adama Barrow ye a ɲaa laa wolu kaŋ ne, moo faalaa le. Moolu la family la pain ɲiŋ bee kono. A ko le bula i ka finti siloo kaŋ, i be best life ɲiŋ taamandi kaŋ. And wo each of those killers wolu, bii wolu ka i la salary security to, i ka a receive Gambia government le. Ali taa finance, ali ye a kisikisi. Wo killers wolu, each of them ka i la salary le taa ka a receive. Adama Barrow ka wo le taa. Because i ye a je ko itolu, wo le be loo noo la Adama Barrow ye ka a defend ko Jammeh la jongulasolu loota a ye ɲaameŋ. Wo jongulasolu, Adama Barrow be wolu le recruit la to come and brutalize the Gambians. Because i ka special salary le londi wo le. I ka meŋ receive State House. I ka Gambia soojaaroolu bee ignore. Wo fuwaaroolu fanaŋ, wolu maŋ haaju soto ko i be kuu ke la, ka Gambia diŋolu lipa doroŋ, ka i ɲopooti, ka i buutee, ka Gambia diŋolu buutee. Wolu ka wolu la life le increasindi. Ali maŋ Gambia taa, ali la bankoo. Ali maŋ foreign le muta le, i ye sele, i ye bo ali la bankoo kaŋ. Electionoo fele a ka naa. Adama Barrow ɲiŋ budgetoo meŋ start teŋ, almost billions of billions of dollars. Ali ye a loŋ a ka naa wo ke muŋ ne ti? A ka naa the same thing le use ka wo IEC. IEC la wo ɲaatonkaloolu bee mu jahannama diŋolu le ti. Alhaji Mamadou Njie, nte maŋ a loŋ ate ka muŋ ne Qur'aana karaŋ. Wo la duniyaa niŋ alikiyama. A be age meŋ to bii, saayaa sutiyaata moo bee la de. Bari n na keebaa n ka saayaa sutiyandi wolu le la. Wo Alhaji Mamadou Njie ɲolu bii, wolu le ye Gambia bee bula ɲiŋ koleyaa kono. Wolu ko i mu misilime diŋo le ti. Aniŋ a la wo dookuulaalu. Sambu Jaŋ ɲolu, Joe Colley ɲolu. Wolu le, Adama Barrow ye kodoo taa, a ye supplementary bill pass na National Assembly, wo haasidoolu. Wolu, nte maŋ a loŋ muŋ ne, wolu ye muŋ ne miira to be a National Assembly members. M maŋ a fo i bee de, you have a very competent ones. The likes of Tuma Njie ɲolu. Tuma Njie la, a la appearances, a la deliberation at National Assembly, wo ye nte satisfy le. Hani a niŋ a maŋ tara political party kiliŋ. A ye meŋ fo pertaining to this bill, wo ye a tandi le ko bankudiŋ kendoo lemu. Bankudiŋolu mennu ye a select, a ye balafaa le soto wolu ye. Janniŋ i be wo kodoo ɲiŋ taa la ka a lafaa ɲiŋ moo saba ka wo la life ɲiŋ ka a faliŋ from 0 to 90 degree within the span of 12 months. A ko janniŋ i be wo ke la, moolu mennu ka faa Banjul lopitaanoo to, i ko jooraŋolu maŋ soto. Booroolu mennu import naŋ Gambia bankoo kaŋ, i ko i maŋ enough adequate machines, i maŋ i soto to detect certain deadly virus, certain deadly medications like that syrup. I maŋ a la contaminated part ɲiŋ, they were unable to detect that one because they don't have any machines to detect that. Why can't they use that money to upgrade Banjul? Ka wo machine-olu ɲiŋ taa ka wolu import to use that machine. Ka a je ko Gambianolu la life, i la health, wo ye ke Gambia mansakundaa la first priority. Bari hani de, moo saba ye wolu tomboŋ National Assembly kono, ka i la life ɲiŋ taa ka a faliŋ within the span of 12 good months to become a millionaire. I si a je wolu fanaŋ si milliono earn noo a day. Bii Germany ye luwaa kotoo dundi Gambianolu, ɲiŋ mu ali ye great news le ti. Ŋa ɲiŋ fo n na projectoo kono, ŋa a fo le nuŋ last year. Bari saŋo la faliŋ waatoo a tara m be saasaariŋ. Jaamanoolu fele, i la government naata luwaa kutoo dundi meŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu nafaa la baake le, niŋ Ala Taalaa kiitiita a la. Nte diyaamu la a la jaŋ nak. Bari niŋ Ala Taalaa kiitiita a la, Gambia diŋ jamaa baa le be benefit la wo la. Jaamanoolu la National Assembly ye, parliament ye biloo le pass. Alitolu Gambia National Assembly membersolu, alitolu, ali ye Gambia diŋolu nafaa muŋ ne la? Jaamanoolu bii, i be duniyaa kono ɲaameŋ teŋ, dookuwo te baŋ na jaŋ abundantly. Germany ye wo le calculate. There are skilled workers le be jaŋ mennu ye a loŋ ko Germany la entire, i la bankoo la population ɲiŋ lackta wo le la. Fo Gambianolu, foreigner jumaa le ka naa Gambia meŋ niŋ a la skills le ka naa to use? Gambia government be meŋ use la bankoo kaŋ to develop Gambia, a maŋ soto. Alitolu National Assembly solu, ali ɲaa ye wolu je le. Jaamanoolu, they finally pass a bill meŋ ye a loŋ ko i be suula la moo fula le la, walla moo dantaŋ ne la meŋ ye a loŋ ko i la qualificationo, i be wo le use la ka naa ka German develop a la. Number one, a medical personnels. I de mu doctorolu ti. Lopitaanoo doo fele bii i ko ka naa close because they don't have enough adequate, enough doctors and the nurses. Dindiŋolu la dindiŋolu la hospitaloo le. I fele Jaamanoolu lafita ka naa jee close. I be a niŋ another hospital le build la. Ɲiŋ staffs olu be move la to that one. I be hospitaloo ɲiŋ expand la le. Because they don't have enough staffs in that hospital. I bi naa muŋ ne ke la? Medical personnel. I ko i be need la 200,000 medical personnel le la to 1 million people per annum. From now until 2035, i be need la almost 8 millions foreign workers le la ɲiŋ bankoo kaŋ to boost their economy. But i be special program le dundi la. I be special database le dundi la wolu ye. Niŋ wolu naata, wolu be register la meŋ na. I ka a loŋ Jaamanoolu ye i la bankoo control le. Wolu niŋ wolu ye siŋo loo ɲiŋ bankoo kaŋ luŋ meŋ na tak, wolu la data i be locating anywhere in the world, i be a loŋ na le i niŋ i be Germany kono jaŋ. And i la contractoo niŋ wo expire tumaa meŋ na, i be make sure le i ye i bee fintindi bankoo kaŋ. I ye wo le dundi naŋ bii, starting from January, aluwaalu dunta le. You can apply if you are a nurse. And i la visa processing fee, i be a bondi la le. I be new visa processing fee le dii la. Bii le ye wo luwaa ɲiŋ pass baaliŋ jaŋ. Ŋa a siyaa n wuloo faŋo bala le. I be visa applicationoo ɲiŋ ke la le. I be duŋ na noo ɲaadii jaŋ? Bari i be systemoo le ke la, niŋ mansakundaa pareeta wo dulaa to, i niŋ i la Ausländerbehörde le be diyaamu la wo la. Auswärtiges-Amt. I niŋ wolu le be diyaamu la wo la. Wolu be special data le create la. Wo foreigner mennu ye a loŋ ko i be skills, i be wolu naati le, i be a apply la ɲaadii le, i be i la kayitoo ɲiŋ, i be a recognize ɲiŋ processoo ɲiŋ ke noo la ɲaadii. Even you don't have a language qualification, but i be procedure le tandi la meŋ be a easy la, niŋ i naata jee, you can get into the language courses. Wo jiibee le bii. With all the advanced technology in Germany. Niŋ i naata i la hospital to sometimes, hani i la fuloolu faŋo kana se domoroo landi i ye jee i ye a domo. Wo le seneyaata baake State House wo to de. Bari bii fele i laakita skilled workers le, they need that one.